Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak simu no respeita povu nia hakarak mezmu hetan de'it kadeira haat, hafoin rona rezultadu provizóriu husi STAE. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hanesan mós Prezidente Partidu Libertasaun Populár, PLP, dehan, povu nia hakarak la hanesan ho polítiku nia hakarak, tan ne'e saida mak povu fó, Taur simu ho respeita. Se ita-boot sira lembra ha'u-nia entrevista iha loron ha'u kuandu bá vota, ha'u-nia liafuan maka ne'e: simu buat ne'ebé povu fó, i la'ós buat ne'ebé ita hakarak. Ita hakarak ne'e buat seluk ida. Ha'u bele hakarak dehan kadeira ualu mantein ou kadeira 20. Mas ne'e la'ós buat ne'ebé povu hakarak. Entaun ita simu ida ne'ebé sira hakarak. Agora, naturalmente, partidu hotu-hotu ninia mehi, nia maka oinsá fó kontribuisaun ba dezenvolvimentu ita-nia nasaun. Tanba tuir nia, partidu hotu nia mehi maka atu dezenvolve rai ida-ne'e. No nia mós apela ba governu foun, tenke kontinua kombate pobreza, tau matan ba setór edukasaun no área saúde iha rai-laran. Reportajen Selviana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.